Ntawm no no ces yog cov nyuj kaum uas nyob rau Mongolia teb chaws os. Xws li sawv daws pom ntawm no no ces yog cov phaw nyuj kaum tsis tsiv na. Koj lam mus ze yeej tsis lam tau na, yog koj yuav mus no ces koj yuav tsum tau caij tsheb xwb os. Yog koj tsis caij tsheb no ces koj mus ze no ces nws yuav tuaj nrau koj na, vim rau qhov tsis tsiv kawg nkaus li thiab os. Ces ntawm no yog cov phaw nyuj kaum uas loj loj lawm os, ces zoo li tus ntawm no. Yog koj caij tsheb los ze no ces nws yeej caum nrau tsheb li os, tsiv kawg kiag li thiab no na. Ces yog koj mus deb deb lawm no ces koj yuav tau ceev faj thiab no. Ces teb chaws ntawm no no ces koj mus qhov twg los koj yuav tau caij tsheb thiab, rau qhov tsiaj qus mas teb chaws no tseem tshuav coob heev li. Xws li hma, nyuj qus, cov tsov me me aiv los muaj tas li na nyob rau teb chaws Mongolia ntawm no. Tab sis mas cov nyuj qus ntawm no no ces nws kuj seej seej thiab, vim rau qhov lawv muaj tsw tas lawm, tsis yog hais tias nws tsis muaj tsw os, cov nyob rau teb chaws ntawm no no ces muaj tsw tas li lawm os. Ces yus mus nyob qhov twg muaj no ces yus twb mus coos lawm no ces cia li ua yus li tas lawm xwb na. Cov nyuj qus nyob teb chaws ntawm no ces yeej muaj tsw tag li lawm os. Ces cov tsiaj qus nyob rau lub teb chaws ntawm no no mas seej seej kawg nkaus li os. Ib co coob coob leej kuj nug kuv hais tias cov nyuj qus ntawm no es lub tsib puas zoo tshuaj no na yom. Zoo na, cov lawv siv siv dhau los los lawv yeej paub tias zoo npaum li cas lawm yom. Ho cov ho tsis tau siv no los ho